Ko punyo tuangku. Kok ka diminum ne, kok ka diserak ne, kok ka dicampak ne. Paralu wak ibuik. Kini awak ko sia mampunyo? Mambuek awak ko sia? Manciptakan awak sia? Kok disakikan ne Tuhan paralu ibuik awak? Kok dimatian ne paralu mararau awak? Iko mati laki bantuak ndak ka balaki bantuak. Bayo tu Muhammad Arif ko. Mano bayo, bayo luluih kaji ko. Tenangkan jiwamu. Samo-samo jo ambo. Pakai kaji tu. Kalau kandak awak, a nan ka disabuik. Kok manggaleh tajua sahari tu sarolah e, nek e. Tu kandak awak tu. Kok baurusan awak mauruih sertifikat, kini duit beko kalua sanjo, nek e. Kok mancalon di nagari, manang wak, nek e. Baa lo manang kalimo e. Kandak awak e namo e tu. Sorang manang bisuak ko nyo tu. Lah tantu dek ambo urang nan ka manang, pi bisuak basabuik tanggal 1. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Bapak-bapak dan ibu-ibu, induak dunsanak nan di lua jo nan di dalam, umumnyo muslimin dan muslimat yang hadir. Partamo, basyukur kapado Allah. Salanjutnyo, barsalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kambali ambo ingekan, Bapak Ibu, sabanta lai kito ka mati lai. Nan paralu bana diingekan. Baa ndak capek. Lun tantu ge ka cukuik laki pagi ni ko. Kenapo tuanku sering satiok mangaji salalu maingekan urang mati tu? Kecek mande ko buya lu, Bu Haji. Urang ko, masarakaik ko, kalau lai takana dinyo iduik ka mati, lai takana dinyo dunia ka baakiraik, apo je kaji ditarimo nyo. Pi kalau ndak takana di inyo ka mati doh, ndak takana di inyo ka baakiraik doh, payah mamasuakan kaji deh. Caliak bisuak, bisuak bapasi nang Sinayan, tibo tujuah itu. Yo, caliak bisuak. Inyo takuik, beko mati, beko pingsan. Tapi iyo lah kecek Pak Camat tadi, nah, lah 90% pagawai basuntik, ado nan tadanga tajirapak je lah. Lai iduik je. Mamak lah basin, wah, basin iduik, wah. Pak Camat lah basin, iduik. Ambo alah surek dapek ambo. Bapak Bos, kalau suntik Sinovac, iduik. Calon wali ko basuntik ko, Pak Camat? Wajib suntik kan? Nah, lah, ado mati-mati lah. Nah, cuma awak yo dihantui anu tadi mah, dihantui berita. Diberitakan si anu den mati, si anu pingsan. Kini ambo ambiak jalan tangah. Kito sabagai warga negara yang baik, itu yang paralu. Kalau memang kito warga negara yang baik, pastikan kito mamatuhi peraturan nan ado di nagari awak. Kalau awak ndak picayo ka pamarintah awak, iko lah yang tarjadi kini, Bapak Ibu. Awak takuik, beko dibunuah awak sakali sado, ko mati awak sakali sado, eh, Pak. Tu mati Jokowi, kai? Tu Aciak mati lo. Aciak ni tu dia buyur Aciak. Sanak buyur mah. Sakumbang suku mah. Jadi awak banyak baparasangko nan indak benar mungkin. Tapi indak baa tu doh, Pak Camat, memang itu lo kadar masyarakat kito. Cuma ingek, bilo lah abih beko subsidi, mambayia basuntik 2 juta ciek suntik, ni talo. Suntik lagi Senayan. Pijan sabuik ambo nyo Wuhan. Cuma ambo maluruskan jo nyo, awak pantang ko was-was ko jo boy. Kok iyo beko takalapuak agak senu tu ah. Kok iyo serangan jantuang, kok iyo hijau incek mato beko. Ko dipikia awak, ah. Kini lah dicaliak bukti tu. Tongko lah basuntik, tongko, alun jo dapek suntik tu sampai kini awak dah. Lai rancana-rancana, tapi alun juo lai. Tapi mudah-mudahan sudah ko tuan ndak kanai suntik. Cadiak tu mari bawa tu. Ambo lah maluruskan sagalo warga Ampek Bintang pai basuntik ari Sinayan. Nyo ndak ado dipaso, Pak Camat. Ado bapaso, Pak Camat? Ndak ado bapaso, cuma sabagai warga negara yang baik, dianjurkan oleh kepala daerah, di nagari, awak pai. Nan ma nan ndak pai, ndak dipaso. Oh, ndak pai tu disuntik, kumaha awak, ndak ado carito tu. Ndak ado lah. Kan luri-luri sampainyo. Hari Senin, tanggal sekian, kito sasamo ka nagari, gitu beliau. Lah, ambo luruskan, jadilah warga negara yang baik, termotivasi kepada orang yang baik. Mudah-mudahan kita salamaik dunia akhirat. Amin ya rabbal. Lah, kita harus mangaji lai. Kini hidup, sudah tu mati, sudah mati, iduik liak. Ha, ko nan ka dipikia ko, Bu Haji, ndak Bu Haji CR atau apo, Bu Haji Yuris apo, eh? Sagalo urang. Sagalo urang je, ndak urang ndak masuak urang. Baa di kito, sudah iduik mati, sudah mati iduik liak, lai picayo? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi tur. Kalau kini iduik ka mati, bo, ndak panjang nak pikia doh. Tapi kalau lah mati iduik liak, iko yo panjang ko, Bapak. Iduik salamo-lamo, eh. Kini dunia ko banyak ko. Paliang-paliang 70 tahun, 60 tahun, 80 tahun tu lah latiah awak iduik tu. Caliaklah urang lah 80 tahun, umua lah gedek nampak dek ambo. Apolagi 100 tahun. Alah, alah, agak ampia-ampia ndak bantuak urang bantuak dia tu. Alah, alah, aja ya. Ibo awak macam ni, ya. Nyo mati yo sudah lah. Iduik di dunia 90, 70, 100 tahun, Bapak tu mati. Tapi iduik akhirat ndak mati-mati. Tu nan kali-kali, nan indak ka mati-mati. Di akhirat tu ndak mati-mati. Lai tadanga dek awak? Awak lo diarik, eh, belum. Yo. Nan awak pikia ko, nan awak pikia salamo tu awak iduik di akhirat, ndak mati-mati doh, iduik je taruih ko. Kiro-kiro bara awak bao baka. Tu nan kecek. Nan ka dibao mati tu bara kiro-kiro. Di dunia je 70 tahun, 80 tahun awak iduik, payah mancari makan, nak ka Medan, nak ka Jakarta, tu mancari makan tu. Ka Sukabumi, ka Palembang, ka Brunei Darussalam, ka Malaysia, ka Pagai, ka Tiku, ka kampuang ambo kito salah-salah aja makan. Iyo, banyak urang Piaman Tiku. Di ma kampuang Piaman? Manga lah mangadak kami mancari tanah ko. Iyolah. Yo bana paniang untuak 70, untuak 80 tahun sajo di dunia. Susah kito mancari makan. Susah mancari bakal. Yang ka kito pikia tu sanak, salamo je, boy. Di akhirat tu salamo, eh. Rumah sekolah, Pak Boy. Onyo guru. Kalau kini nyo dek kakak awak, Joe Boy. Ambo cabai dari Joe Boy, kok mancalon jadi wali nagari lah, Jo. Kok aja lah dua di muko, kok tasabuik tu namonyo dek Pak Camat. Kiro lai indak deh. Pegawai mah buliah jadi, anu, jadi calon wali nagari. Banti, oh, pensiun aja, lamo pensiun aja. 2 tahun aja, nah, bahas susun kini tu aja. Bapak-bapak, ibu yang berhormati. Jadilah nampak dek awak bantuak kaji kini ko, arah kaji kini apo ko? Arah kaji kini manyiapkan diri untuak nan ka dibao innalillahi wa inna ilaihi. Sapakaik ndak sapakaik, amuah ndak amuah, nan ibu jo mandeh apak sadonyo, pasti barangkek mati, ndak ado indak. Ah, bantuak kokoh, ha. Lah nampak je, je. Nan di lua tu tadanga lo awak mangaji deh. Nah, di lua duduak dalam lapang di lua. Oh, yo, banyak di lua yo. Panuah. Ha, lah kito kaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Alun lai Allah ni ko. Bismillah itu. Innallazina amanu wa amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim, ulaika ashabul jannah. Kecek Tuhan, ha, kecek Tuhan. Tuhan tu maksud kami di Ulakan, maaf tu. Kato Allah, sesungguhnyo orang mukmin yang amuah beramal soleh, innallazina amanu wa amilus solihat, orang beriman yang beramal soleh, wa akhbatu ila rabbihim, dan tenang hatinyo dengan keputusan Allah, ulaika ashabul jannah. Urang-urang ini akan disalamaikkan oleh Allah sampai masuak sarugo. Amin ya rabbal. Duo kajinyo lah jam lari. Awak bangkik jam tingga. Yo, lamo-lamo dah buliah dah, bosan lo urang di. Bulan katigo sia Muhammad Arif, ndak ado pai doh, lamo bana. Patang ko dek ko ndak, salamonyo mangaji tu lah tigo kali den takantuak dek ko tu mah. Biar den sakan, den tahan je, gitu. Lah takantuak tu sanak saudara. Talok mangaji satangah jam lai. Talok mangaji sajam lai. Laki jam 10 talok. Jam 11 talok. Laki jam 12 talok. Di ambo indak. Ah, namo mambunuah angok namo itu. Lah, garis bawah dulu nan partamo. Amalan salihan mutakabbalan. Amal soleh nan diterima oleh Allah. Kalau amal saleh tu banyak tu sanak. Banyak. Cuma amal soleh yang diterima oleh Allah sampai detik ini, Bapak, Mande, Ibu, dunsanak di ma juo berada hari ini, awak belum bisa tahu Isya tadi ditarimo dek Tuhan apo indak sumbayang awak, Bu Haji? Bu Haji lah sumbayang Isya tadi? Yo bana lah, kok. Ah, cubo ambo tanyo Bu Haji, lai ditarimo dek Tuhan nanti tu? Ya kan masih ragu, mungkin lai. Indak. Tuhan Bu Haji nyabuik lai, nyo manarimo Tuhan, Bu Haji nyabuik lai. Marah, marah. Lun tahu awak, lun surang alah dek awak tahu lai, Bu. Antah ditarimo magarib awak tadi, antah indak. Antah ditarimo poso Ramadan batua-batua indak. Antah ditarimo haji awak, antah indak. Antah ditarimo sadakah awak, antah indak. Itu hak prerogatif Tuhan. Ndak ado awak nan tahu doh dunsanak. Ado awak nan tahu poso awak ditarimo Tuhan? Ado awak nan tahu poso awak ka balaki sakali lai? Baa, Ji? Sia nan lai tu, eh? Wajib dek kaduo ke mamak den. Nyo, anu ko, inyo suku Sikumbang. Ah, induak lah dek urang bawah. Urang bawah, urang suami, eh? Koto lo. Ah, malawan lo gawat, eh. Ah, nan kaduo ka mamak den mati. Ah, cubo caliak Bapak yo. Jadi sampai hari ini Bapak Ibu kito ndak tahu tugas kito apo nyo, Bu? Tugas kito mambarasihan rukun saraik. Sumbayang tu pakai rukun 13, pakai saraik limo. Apo tu ni? Lai tadanga tu ni? Lai tadanga? Nan pantiang tadanga, karano pakai mic nan, eh. Yo lah sualo, nan indak pakai mic, ka pakai mic, taruih tu ndak rancak lo bunyi tu. Lah, urang baliak. Jadi, kaji lai ko, amal soleh yang diterima Allah, syarat pertama, salasai rukun 13. Kini banyak generasi kito di sana, nan indak tantu jo rukun 13. Adapun rukun sambayang itu, yaitu 13 parakaro, paratamu ni. tambah limo bara tu, Mandeh? 12 bara? 12 tambah limo, limo bara? 12. 13 jo, 12 dia pulo. 18 sado alahai dunsanak yang harus kito panuahi. Baru sah sumbayang baru tu baru. Kalau masa tarimo itu syarat. Cukuik 18, sah baru. Ditarimo tambah syarat ciek lai. Ngengek bae, Bok. Sakali-sakali bo sabuik kaji model ko nyo. Acok-acok, nah, lamo-lamo, nah, mangaji, wak, total kata Tuhan, kini nan japo ipo ni lai. Awak solat, rukunnyo 13, clear. Syarat limo, salasai. 18 itu sah baru Bok Haji. Alun tarimo lai. Pai awak basuntik, dapek karatu, ciek baru tu. Lu bisa dibawa ka lua nagari lai, singgo Jakarta. Awak tadi dapek kaba dari Pak Bambos. Sudah tu sabulan lai tu ko, basuntik wak ciek lai. Dapek Sinovac. Ah, lah duo, baliak batimba kartu nan ma, ijau ciek, merah ciek, ya. Baru buliah awak umurah. Umrah, ah, namo tu, ya? Awak ndak tantu tu namo dah. Lah duo, sarek panuah tu angko. Alah pai wak umrah tu, alun, sarek panuah tu. Takah tu lo, rukunnyo 13, sarek limo, salasai sadolah. Alah timo Tuhan, alun, tingga ciek lai ko. Apa itu? Mukhlisina lahuddin. Ikhlas karano mancari ridho. La ilaha. Bahayo lo tu, bahayo. Cuma murah-murah aja. Kalau di ma-ma lah ka masuak sarugo lo rencana. Manga-manga lai, ka masuak sarugo lo rencana. Alah ka bantuak ko iyo. Masuak sarugo manga namo e. Malaikat tacengang lo, kamang. Dah, udah, udah, kurang itu lah. Dah, dah, baru dua, dua, baru dua, dua, dua. Cuma logika e. Sumbayang ko bantuak e. Puaso ko bantuak e. Zakat jo haji ko bantuak e. Kaji ko bantuak e. Alah ka masuak lo ka sarugo. Rukun 13 ndak salasai lo. Tumakninah ndak ado lo. Sumbayang compang-campiang, kadang-kadang sumbayang, kadang-kadang indak. Ujan je isi ni dah suruh yo. Bana ka suruh dek Cina nampak di toko ujan. Kok ndak nyo kawin tu, ndak lamo sabananyo. Bana nyo ka suruh ni, awak kan kini lah sibuk, ko lah maundang. Urang je sampai awak undang nyo ko mah. Kalau sudah nan urang je undang. Hanyo ka baliak gadang ko bisuak awak. Bulan 12 Desember. Ah, mulai kini lah tempo sumbayang lah. Inyo sibuk. Inyo sibuk. Sumbayang ungku tu yo, kalau ungku mangaji sumbayang baru tu yo, kami ado ungku ko. Iko ka dicari, iko ka dicater, iko ka diuruih. Anak di Jakarta jo lai, bapasin alun, tali pulang taindak, urang lah taundang, sakik lah, sakik. La ilaha illallah. Ah, sudah minantu. Ah, ni lah sudah ni minantu, malai banyak pitih dapek dek awak, nampak di uni nampak dek awak. Tu anu jo ni ka surau lai, la ilaha illallah. Ka surau ni ko. Mau patang sudah bagalek, anak awak langsuang manganduang. Baa lo caro itu nak. Capek emang dua lah, lah malai lah. Ah, ndak jo ka surau lai. Baa lo jo ka surau lai, kan itulah, lah lai cucu awak. Ah, malu lah dek kau cucu patamu namo e. Ha. Tu bilo lah ka surau lai, sudahan cucu ko dulu. Ha, bilo ka sudah e. Ah, baru pandai anu, baru mangka, anu lo, anu lo ciek lai. Tibo lo adiak, lah 11 kali cucu lai. Ah, lo lah sani lai. Ah, lah sudah. sudah Uni bacucu mah lah sabaleh anak si Desi nampak dek awak. Yo kok si Desi namonyo. Tu alah jo Uni ka surau ni. Kan itulah, baa ka surau lai awak lah. Panyakik. Undur ka undur, undur ka undur, bisuak ko ka bisuak ko, tahun depan ka tahun depan, sampai baralek, sampai baranak, sampai bacucu. Kasudahannyo, tibo minda tema tabawati ma. Anak anduang sakatitiran, anak barampah duo-duo. Manyasa dahulu dunsanak mungkin berpendapatan, manyasa kudian indak ado baru. Caliak-caliak lah randai dunia ko kini. Ambo nampak dek ambo di dunia ko kini malupoan urang ka Tuhan jo nyo. Caliaklah, dapek Honda nyo nak bali oto. Iyo, dapek umah nyo, nyo nak mambali kabun. Dapek kabun nyo nak mambali urang dia bali ni. Ah, bilo ka surau, alah, itulah dia ukuran. Samantaro catatan batin nyo ndak masuak sarugo, Pak Haji. Nyo nak salamaik, nyo di dunia ingin salamat, nyo di akhirat ingin salamat. Tapi fakta kenyataan di kerjaan sehari-hari, ndak ado nan manjadi salamaik dunia akhirat, Pak. Manjadian dunia sampik, manjadian utak sampik. Tau ka dulu sana, dunia makin banyak, awak makin jauh dari Tuhan. Kenapa? Isi utak awak tu dunia. Allah. Kadang sampai, au. Yo, pala di ujuang, Bos. Yo, bana basa tongkiang. Ah. Wah. Baa kok takah tu nak puta-puta kamari jo. Anu, andak nampak Tuhan. Malu Tuhan ka nampak. Tuhan ndak bisa dipandang dengan mata. Ah, ndak bisa takana Tuhan datang ko. Ah, masalah, hatimu terlalu panuah dek dunia. Ambo ndak managah baduia doh, Pak. Carilah pitih, bagus urang Islam bapitih. Carilah pangkek tinggi-tinggi, gancak urang Islam bapangkek. Carilah kecantikan, ketampanan, rawatlah diri Anda, silakan. Yang dilarang itu apa? Dek gara-gara bapacu dunia ini, Anda lupa kapado la ilaha. Terlena dek dunia, terlena dek anak, terlena dek kecantikan, terlena dek harto bando, terlena dek pangkek dan jabatan. Tuhan lupo. Kalau Tuhan lupo, doso yang paling gadang doso yang hadir. Apo doso paling gadang itu dia, Tuanku? Lupo ka Allah. Sumber sakalo doso tu lupo. Baa kok selingkuh, dek lupo maso awak lah balaki. Oh, nak matah-matah rancak, kok ndak picayo, nak urang nyo kalau pakai Android je surang. Kalau boleh senyum-senyum aja. Bu Haji nak masuak, Bu Haji nak katuo. Kok kami nak mudo-mudo. Ya, tasingguang lah, Bu Haji. Lupo mangko. Lupo mah ibu-ibu, dek awak lupo maso ado suami, dek awak lupo ka Allah, awak lupo ka agamo, awak lupo iduik ka mati. Problema lupo, dasar daripado sagalo doso-doso nan lahir. Ungku lupo, bisa terjerumus. Muhammad Arif kalau lupo, sagagah ko Muhammad Arif, bari kiro awak. Iyo, kalau lupo bisa-bisa, Bu Haji. Ausul lo. Lah abih wakatu nak. Dek lah suah bacarito, nak takana aja kiro lah 3 jam kiro. Dunsanak ambo lah. Ah, ingek-ingek, Ibu, yo. Hati-hati, lupo kapado Allah. Urang kalau lupo ka Allah, celah doso banyak. Itu mangkonyo, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah Allah, hatimu akan tanang, dadomu akan lapang. Ndak ado nan dicari di dunia ko, dunsanak, kecuali ketenangan batin. Banyak urang nan kayo, tapi iduik susah. Banyak pangkek urang nan tinggi, tapi mato indak amuah lalok. Banyak urang nan gagah, tapi bermasalah taruih. Awak bialah ndak sakayo-kayo tu bana, bialah ndak satinggi-tinggi pangkek tu bana, bialah ndak sagagah-gagah tu bana, tapi hati tenang dengan Allah. Kalau bisa, maaf ibu-ibu, kalau bisa, tambah kalau baibadah. Salamo ko bara kali dunsanak sumbayang sahari samalam? Ko an nyo siko ndak ado sumbayang. Pak Camat ko ado-ado awak diundang ka mayik siang-siang je. Beko kalau ndak suko jo kaji ambo ko bangih, Pak Wali bangihan je namo bangihan. Kan inyo nan maundang ambo lah, sabulan di balakang diundang e. Ungku Muhammad Arif ko kareh namo, beko jan namo bangihan, jan telepon ambo ji. Ah, Wali caliak, Wali jan undang ambo jan lai. Puncak anu den ado kanai deh. Ndak ado lah. Wakatu 2 bulan ko abih. Nah, Allah ya, Bapak Ibu ya. Nah, ingat, penenang jiwa, penyejuk batin, zikrullah. Kalau dunsanak salamo ko sumbayang, bara kali sumbayang tadi, Bu? Limo. Mohon bisuak tingkatkan anam buek, Bu. Jan limo jo taruih, bononton awak. Kalau bisa tujuah, Bu Haji. Tambah, "Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa awa, wa wajadaka ailan fa aghna, wa wajadaka dhallan fa hada." Tabaliak. "Wa wajadaka ailan fa aghna, fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas saila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Oh, itu nah masalah ndak mau sentuhan ku, ndak apa ya itu dewa. Tahu tu, Bu? Aduh, ni ndak apa. Ah, buliah. Qul ya kafirun saja boleh. Iza jaa saja boleh. Uni Tina je bakecek kucing kari. Oh, takana guru ambo, guru ambo urang siko ni, Bu. Ambo baguru patamu dengan Buya Ungku Sutan Hasan Basari. Sukunyo Paliang, bakubua di muko, ko tibo-tibo jinak. Sinan ibu je situ ya. Guru pertama mambawa ambo mangaji, kalau bacaramah tu, itu hanyo mamotivasi ambo, aluih tu. Ah, sakarang ambo mangaji nyo dah. Ayo, ambo yo. Alah, bagus, mana kalau dia gimana pitih tu? Awak dia gimana? Timo je. Iyo. Payo ajo ungku tu, awak dia gimana pitih lo. Pakai awak dia gancak mungkin nampak dia orang. Iyo, pakai gini-gini gancak. Kok jadi pakai gancak sangat ya? Kalau sakadang jadi pakai ni baik, baik kaki. Ah, kecek Buya, ambo kalau Buya Ungku tu manyabuik inna a'taina tu ni tina deh. Ah, ni tina pulo jak mawit tu, ni tina tu surang. Ah, ayat ni tina jadinyo. Ni tina ko inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wan, inna syani'aka huwal abtar. Allah ndak mancaliak ayat sumbayang awak doh, Pak. Allah ndak maliek panjang ayat doh. Kalau paja jaleh tuo-tuo ajo dibuek ayat saujuih. La ilaha illallah. Kandak Yasin dibaco 85 tigo ayat. Anggaik ko lah bakicuik-kicuik pinggang. Manahan kantuik. Malah. Iyo, dilapehan balo lah bunyi, tapaso lembek-lembek lapehan. Nilai basumpah. Ado yang basumpah, ado kalau paja ko jo bisuak jadi imam, den dak ka surau tu. Itu namonyo Bapak Ibu imam dak mangarati makmum. Lah dicetak sabagian rupa bagusnyo di ulama awak nak. Kalau tarawih tu ayat lah jaleh tasusun, Alhakumut Takasur sampai, oh, Tabbat Yada 10 lah. Duo kali, duo-duo rakaat 10, tambah kalau lah 20. Standar, sanang, lengkap, cukuik. Oh, dibuek surek Yasin, dibuek anu, apo namo ko, Al-Baqarah saparo. Bisuak tingga paja tu je sorang bayar. Ndak ngarati. Kalau jadi imam mangarati jo makmum, jadi wali nagari mangarati jo masarakaik. Jadi wali itu murah dek tu, jadi lagi leh. Pero mangarati apo nan katuju dek masarakaik, an program nan ka dibuek. Kan itu nan pamimpin. Jadi imam tak kalah. Kok jadi imam panjang-panjang je ayat, angku urang lah sampai mati di balakang. galak-galak ni mah juo basanak je, boh. Allah, Allah. Kembali ke pokok permasalahan kita. Apo kato Angku Kaji tadi? Siapkan nan ka dibawo mati. Kan itu tema awak tadi, dak? Nan partamo, amal soleh. Amal artinyo karajo, saleh artinyo elok, karajo nan diridoi. La ilaha. Sumbayang, puaso, zakat, naiak haji, dah jelas. Ka dibuek dah ko. Cuma apo tingga lai? Tingkekkan volume. Volume ko banyak, eh. Banyak sumbayang, banyak zikir, banyak puasa, banyak sadakah. Tadi lah baisi kotak tu, Pak Ji? Bara? 2.000. Model 10. Ya. 2.000 ka masuak sarugo lu tu. Astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Cukup. Bapak Ibu yang menghormati, ini yang pertama. Ibadah yang diterima oleh Allah cukuik dek saleh lah selesai. Kini nan kaduo lai, ikhlas. Ah, ko nan payah ko, Pak. Mambuek ikhlas ko susah dalam ibadah, Pak. Ibadah awak kadok-kadok madkhulah dan maklulah. Kadang-kadang ibadah awak tu bakarano. Contoh, ko kito laki-laki je, boy. Kalau sumbayang di rumah, sarik nau pakai sunaik, ya. Pi di musajik, bako tigo kali jo sunaik. Tibo di musajik je, baru tu je, pada wali, ah, lah mulai tahiyatul masjid. Badoa. Azan urang, sunaik sabalun Jumat. Sudah sumbayang, sunaik sudah Jumat di masajik. Dumah. Dumah, Allahu Akbar, tap, tap, tap. Assalamualaikum, assalamualaikum. Rrr, lagi. Awak bangun pengakuan kepribadian masing-masing. Ambo dak baduo doh. Jawab, kenapo di musajik awak banyak sasunaik ko? Dumah indak? Jawabannyo, di musajik awak basamo ko, banyak urang nan manampak. Ndak ado ko manuduah kami, jangan jawab, atimu bisa manjawab, Bapak-bapak. Ninduak tak kata tu. Ampek si 40 tu, oh yo, sumbayang 40. Kama, ma, awak sumbayang 40, ma. La ilaha illallah. Kajian ko apo ko iko tujuannyo ikhlas, ya ikhlas tu apa? Kan itu kaji. Nan ikhlas tu ndak ado marok subagai alah rok, ndak ado marok dicaliak urang, ndak ado dinilai urang, ndak ado dek sagan minantu wak tuangku, umah dek ungku, ampia ka masajik. Kalau ado bakarano, ilang ikhlas, eh. Wajib yo baco masajik, umah ka masajik. Partamo, nan kaduo, bang masajik, nyo dah lah naiak haji. Bayo yo to, bang ka surau lah naiak haji. Baa ndak ka surau, wak? Awak lah naiak haji, gai. Ndak ka surau, wak, kacik urang kaliliang beko. Ambo ndak manuduah, ambo mancontohan. Ayo, kalau sudah naiak haji. Iyo, banyak macam, eh. Ado nan paliang parah nan pernah ambo sabuik di YouTube. Baa kok ka surau, Neni? Awak lah tuo, mah. Ndak ka surau awak satuo ko, ah, kacik urang kaliliang beko. Kecek Tuhan mintak pahalo ka kaliliang. Bararti anda ka masjid, anda solat, anda ibadah, gara-gara malu di urang kaliliang, mintak pahalo ka urang kaliliang. Do cek ledek lah minantu tuangku. Pakanang ko buliah banyak tuangku ko. Sabalun minantu e, pernah ado ati bau dah tu sampai, ah, dakek pintu dah sampai. Eh, bau dah tu, dah, mah, buka pintu, ah, mintu, oh, sampai. Ih, ih, dah, eh, tu. Iya. Di mana terletak nilai ikhlasnya, Tuangku? Tidak ada satu pun. Walaupun ria ke, walaupun nampak di urang, ataupun di urang kaliliang, ataupun di masjid, ndak ada. Nah, jawab Tuangku, baa mambuek ikhlas sabananyo, Tuangku? Tahun katigo tu salasai ko banyak. Amak mau pokoknya dulu, Cik Mat. La ilaha. Salah, ambo salah sen, tanang aja. Oh, iyo, jadi aia putiah ko bagak pulo. Apo dia, Pak Haji? Sumbayang musajik kita mau dibilang kata kata tidak. Awak baca salat sunat. Apo rumah awak tak ado salat sunat. Nah, boleh kalau ulang indak wakatu. Dek tasasak. Nah, kalau saya tu wakatu panjang, jadi waktu itu kalau rumah ko pendek rasonyo. Indak tabaliak Pak Haji tu. Kalau manuruik pandapek ambo, rumah ko nan panjang wakatu eh. Jan pagi sampai sanjo rumah awak mah. Kalau musajik tu awak ka pulang bagai. Lah, oke, saya terima. Memang kalau musajik awak lah singajo untuak ka musajik tu. Kalau di rumah kadang awak karajo banyak, satu sampai sumbayang ijau. Nah, itu bagus. Cuma yang menjadi permasalahannya apa? Yang jadi permasalahannya kalau malaikat manilai, baa mangko di musajik ko banyak sunaik. Pertamo sakali, lamo ge rukuk e lah. Sujud e lamo, antah hal dibaco namo abah e sabuiknyo. Allahu Akbar. Lamo. Apo ang sabuik? Oh, doa ko buliah. Buliah mandoa wakatu sujud tarakhir ko tu, suruh sujud tu saba. Sarek doa e baso Arab, kalau baso awak batal sumbayang. Kalau baso awak lah mati je. Kalau kalua lah muncua, subhan, subhan, subhana rabbiyal a'la bihamdi, sudah subhana rabbiyal a'la bihamdi, jawab, "Ya Allah, ya Tuhan, lakeh dapek ampulai bana." Yo, nan ma nan gando jo gadih, ye. Kalau nan lah suami, mangko tu tak lai. Tasabuik baso awak ciek, suatu kalam yang dipaham lain daripado bacaan solat, maka solat anda batal. Mako di ati baso awak lai, baik. Kalau baso Arab buliah. Baa doa awak ni baso Arab tu ko, silakan. Awak ingin abih doso tu ko, "Rabbana zalamna anfusana," silakan. Awak ingin tu ko doso, sagalo doso diampun Tuhan tu ko, "Rabbighfirli," silakan. Doa, silakan doa sujud tu panjang ke dak, sarek, jan lain daripado bahaso Arab. Tapi kalau lamo bana tu, kan panjang macam dia. Nyo tu bajamaah, lo dibuek lah. Allah salam kau sujud je. Awak di sana, ang dek awak. Awak di sampiang ko nan anu deh masalah deh. Ini lah, ya. Nah, jadi Bu Haji, kalau benar-benar dek waktu silakan. Yang bermasalah tu kan hati kito yang tahu, apo ko dek urang banyak, apo ko dek karano awak dakek masajik. Kalau lai indak karano itu nangko, pasti jawabannyo karano membesarkan Allah Subhanahu. Selesai. Cek lai ko, baa ikhlas nan sabananyo. Tadi lah sabuik, nan dikecek ikhlas ndak do maharok sesuatu juga. Ikhlas. Ungku diundang, ustad diundang, labai diundang, katik diundang, wak muluik bisuak wak di Masajik Raya Parik Malintang, Kacamatan Ujuang Tanjuang. Anam lingkuang duo kali sabaleh dulu, ko, ye. Sagalo ungku, imam, katik, labai, pagawai, kalau pai ka musajik tu, pai basalawat dan mambasarkan arwah Rasulullah, pahalo dapek. Tapi kalau takana amplop mauluik 400, ya, lambang tujuah batang, pakai paluik lo, bikin sabuang cek, Haji. Anda gagal. Pitih memang dapek, lamang memang dapek, kisah memang dapek. Cuma nilai ibadahnyo kosong. Tapi kalau untuak mancari syafaat, baiak labai, baiak ungku, baiak sutek, baiak katik, baiak imam, baiak wasiat siapapun, malangkah di rumah karena Allah, membesarkan Rasulullah, pahalo e dapek, syafaat dapek, nan dunia tu manuruik. Muhammad Arif diundang dari Pariaman, dari Tiku kamari, asal ikhlas manyampaikan kaji, dapek ibadah. Tapi kok tabayang beko amplop dari 2,5 juta. Kiro dia agiah urang 200 je, ha, dia malu, yo kalang je. Lera, ya. Sakik kuat. Wi bali minyak ni, sopir jalan mati je, Pak. Tu namonyo indak ikhlas. Toko ba, ko minta sadakah, ambo ndak minta sadakah, ambo maingek-ingek je tu nyo tu. Ya, uji beko buliah diuji. Kalau iyo Muhammad Arif ko ikhlas, cubo ndak diagiah. Ado, iyo ado lo, Pak Camat, ndak tantu jo anggaran tu ado lo tu. Sopir awak je lah sekian, Pak. Minyak lah sekian, bali oto je 1 juta labiah. Ado agiah 200, 300, itu apo masih, Ustaz? Ado tu, tu kan di bawah, bang, ko panuah ka 2 tahun ane, cek den. Ambo gagah, Ibu. Uji lah tu, ingin diuji. Ka Minangkabau memang model tu ni, dunsanak. Diuji mangko dipuji, dicubo mangko pica. Cubo uji dulu, baru dipuji. Banyak urang nan mauji-uji ambo, Pak. Cubo-cubo tongko tu, dicubo-cubo undang awak. Masai tu undang cubo-cubo lah. Iyo, Pak, cubo-cubo lo undang Muhammad Arif tu, tak ada. Yalah, dengan tak gantak. Kalau dimasuakkan ka narako, salah. Yo, ungku ko bisa masuak narako, diponis ibadah mereka ndak sah. Ko ndak sah, narako, narako, narako. Apolah ado manggigil, eh. Ado yang mana tu, Pak, tu narako, ungku tu lah, yo. Astagfirullah. Ulang lihat, Bapak. Jan lupo bawa dapek tip ini doh. Bagaimana yang ikhlas yang sebenarnya, Tuanku? Sacaro global disabuik di ungku tadi, bahwa yang dikatokan ikhlas, ndak ado maharok sesuatu juga. Tanyo cek Tuanku, kalau awak sumbayang maharok pahalo, baa Ngku? Baik, Ibu. Sumbayang ko lai bapahalo, Pak? Takuik jo. Lai bapahalo sumbayang? Pahalo lai, nan indak buliah maharok pahalo. Sarugo lai, nan indak buliah karano saru. Kalau dek Buya dulu takana lai, urang nan maharok pahalo jo sarugo sumbayang tu jo, boy, itu urang nan indak baadaik batuhan. Ndak baadaik ka baa tu? Adaik ko putusannyo raso, bararti urang ndak punyo raso. Ka Tuhan mintak pahalo ndak baadaik baa carito ko. Nan pahalo tetap yaitunyo janjian Allah. Nan indak buliah sumbayang puaso gara-gara pahalo jo sarugo. Sabab ilang Tuhan. Ilang TIK, tujuan instruksi khusus ibadah tu mancari rida Allah, Bu Haji. Kiro nan dicari hanyo pahalo tu kan baso upah, Ibu. Cubolah ambo agiah naskah, pernah jo ambo sampaian dulu. Awak manyubarang batang aia, apo batang aia paling gadang di ko, eh? Batang anai. Iyo bana lah ko. Ado batang anai di siko tu? Di sinan tu, ah. Pasia laweh. Awak ka manyubarang dunsanak. Awak ka manyubarang batang aia anai ko, batang anai gadang ko, ka manyubarang. Kiro aia gadang. Aia gadang, ah, kecek urang tapi aia tu. "Oh, Bu, ka mano? Ka ma, Bu?" "Ka subaliak." "Ah, mailah, ambo gendong Ibu. Ambo jolang Ibu ka subaliak." Ha, dibawo awak dek anak mudo tadi, digendong awak, nyo dek tapi aia tu, tantu dek nan malabuah nan rancak, tibo di subaliak. Digendong e, dijolang e, disubarang e awak. Tu tibo di subarang aja, Pak. Mopah den batenggek teh pungguang aja, Pak. Kiro-kiro lai batua awak namo ko? Nan manjolang awak inyo, nan mambawa ka subarang inyo, nan manolong awak inyo, tu awak mintak upah ka inyo. Lai baadaik awak namo tu? Lai baadaik awak namo tu? Jawab, awak tagak, sia managakan? Awak rukuak, sia marukuakan? Jawab lo, nan urang ja jawab, awak rukuak, sia marukuakan? Ndak bara-bara urang. Ambo ulang liak, kalau nak manjawab, kanai wak, sagalo nan urang tolong jawab, eh. Kan dijajaleh dah leh. Dek galam bo takana, eh, sanek. Sagalo urang nan urang je. Ambo caliak ni, wak. Lua dalam nan urang je. Oi, awak tagak, sia magiah kudaraik? Ah, tu yo urang. Kalau aniang je, ambo ragu urang. Pangi-pangi lah, pangi beko, ambo pai ka preman lai. Yo, nampak lah, lai. Lah, tagak ditagakkan Allah. Rukuak sia marukuakan? Allah. Sujuik sia manyujuikan? Allah. Awak ado sia maadoan? Allah. Awak barasaki sia magiah razaki? Allah. Awak iduik sia maiduikan? Allah. Awak mati sia mamatian? Iyo, dek Allah punyo karajo sado alah, eh? Mako minta upah ka nyo. Cubolah analisa beko tibo rumah, iyo ndak kecek Muhammad Arif tu. Kecek tuanku, tuanku tu mangecek, iyo bana. Cubo pikia-pikia. Ko awak duduak wak, ah, tagak. Dari duduak ka tagak, ko dunsanak, eh, ko duduak tagak wak. Ndak ka talok tagak doh, kalau ndak diagiah kudaraik oleh la ilaha illallah. Di baa lai ngku? Baa nyo ngku? Awak sumbayang ado lo reda Allah. Kalau Allah reda, sarugo di tangan. Pasti. Kalau Allah lah sayang, kalau Allah lah reda, kalau Allah lah elok, kalau Allah lah dapek dek awak sayang dan rida, mangane. Manga jadi wali nagari, jadi bapati bisa, kan? Yo, yo, ko reda Allah ko di tangan, ah. Dah marah-marah kaji ko, mancari reda Allah. Yo, mamain Bapak Ibu kaji awak, awak lah santiang tu baca lah, ka masuak sarugo je, tu bisa. Sumbayang je duo kali ko masuak sarugo, lo cenai. Aceh malaikat gilo. Dah ado pado ko ngan siko surang alah itu. Ayo, Muhammad Wadu. Nah, jadi itulah kode etik ikhlas. Kode etik ikhlas, ndak boleh maharap sesuatu, bah. Nyo kalau maharap sesuatu tu bahayo ado. Awak karajo sawah urang, maharap pitih, ndak diagiah urang pitih, pasti bacakak juo urang tu, ndak? Cubolah ndak? Ya, kau lah, paluah hilia den ka tumik, paluah den kalua, pitih den ndak babayia. Kau ni si kumbang lah suku kau tu. Si kumbang kan. Yo, kau mama suku, eh. Alah lah, kanai urang sasi kumbang ane desa lah. Alah, bacakak. Kato jo Allah Taala tu. Sudah sumbayang, ndak nampak pahalo, dah sumbayang, ndak nampak sarugo, tu berarti sumbayang lai. Bana sumbayang ni, alah, salah moro, pahalo tu ciek lah, epek lah. Sarugo tu nan indak nampak, Allah, jadi dah suruh deh, dah. Malah sajak sumbayang ko, nah, baru ado ndak moho manjek je lah. Dulu ndak sumbayang ni, baru ado tu, jangan kancang manjek. Ko sajak ado sumbayang ko, ndak talok manjek je dah. Satu je, apo nan digalak ado? Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Kipikir aja, Bu. Sarantak dagang ka pulang, sangguik taburi maliang, maaf dak dulu pado Tuan doh, Bu. Kalau iko bantuak urang parik malintang, dak ka lamo ge wak iduik doh. Jan bangih nak kembo deh. Kalau diacok Muhammad Arif manyabuik maingek ka mati tu, sananglah hati anda. Kalau untuak caramah bagalak-galak, samacam ambo bintang, Pak. Bintang juara satu caramah galak-galak tu ambo, Pak. Tapi untuak maingek iduik ka mati, dia ka bakirek, dak banyak urang ni, Bu. Ha, ha, ha. Tuanku, bah, ambo lu tantu leh. Antah 100 taun leh, paliang lamo mati. Iyo, 100 taun itu katilah gedek tu. Alah, lamo tu 142 umua. Kini lah 42, 143 kali, wah. Ako tambah 1, 142 tu ndak mungkin. Jo buai lah barang, buai jo buai 50 barang. 8. 2 taun lai pensiun lai. 58 berarti tu 5 taun lai mati deh tu. Aduh, ni tibo dak mati, ni susah ni. Aduh, dak. Boy, kau, kau, kau. Tuanku lalu-lalu je kejo je. Ah, ndak usah lah dietong lah umua itu, di awak lah tahu jo masalah itu jo. Cuma kaji tahap pertamo lah selesai, ikhlas dalam ibadah. Terakhir, wa akhbatu ila rabbihim, tenang dengan Allah. Ko kaji sufi, Pak. Tanang batuhan ke Allah. Indak buliah surang nak padi, surang nak bilah, nak babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Kok sakik awak dunsanak, sia manyakikan? Kok bansaik awak, sia mambansaikan? Kok kayo awak, sia mangayoan? Kok bacarai, sia mampacaraian? Tenangkan jiwa dengan keputusan Tuhan. Malang dak dapek ditulak, mujua dapek digayah sapanjang maso di sana. Kiro dari sangko-sangko, dia makasih sayang bana. Manis di bibi. Atu batuka je sakik. Atu. Sakitnya tu di sini, itu kan bahayo tu. Nah, alhamdulillah, baliak di surau ko, kana kaji wa akhbatu ila rabbihim. Tenang dengan keputusan Allah. Sakik jo sanang, hino jo mulie, kayo jo bansaik, babaua jo bacarai, semua putusan Tuhan. Kalau iyo putusan Tuhan tu ko, ndak ada keraguan, ndak ada kacamehan, ndak ada masalah. Standby bae, no problem. Kalau tingga ka tiga celek, ko punyo tuanku, kok ka diminum ne, kok ka diserak ane, kok ka dicampak ane, paralu ibuik. Kini awak ko sia mampunyo? Mambuek awak ko sia? Manciptakan awak sia? Kok disakikan Tuhan paralu ibuik awak? Kok dimatian paralu malalau awak? Iko mati laki bantuak ndak ka balaki bantuak. Bayo tu Muhammad Arif ko. Mano bayo, lului kaji ko. Tenangkan jiwamu. Samo-samo jo ambo. Pakai kaji tu. Kalau kandak awak, a nan ka disabuik. Kok manggaleh tajua sahari tu sarolah e, nek e. Tu kandak awak tu. Kok baurusan awak mauruih sertifikat, kini duit beko kalua sanjo, nek e. Kok mancalon diri lagi, manang wak, nek e. Baa lo manang kalimo e. Kandak awak e namo e tu. Sorang manang bisuak ko nyo tu. Lah tantu dek ambo urang nan ka manang, pi bisuak ambo sabuik tanggal 1. Ko sia lah, kalau kini ambo sabuik tu singguang perasaan aja. Ah, ambo lah tantu dek ambo sia nan ka manang tu. Caliak bisuak tanggal 1, telepon ambo tunjuakan. Yo kan, tanggal 31 pamilihan lah. Itu tanggal 1 manang tu lah jaleh. Lah, itu si tawa si dingin, Bapak Ibu. Kalau memang kita serahkan kepada Allah, wa ala rabbihim yatawa-, berserah dirilah kepada Allah di ateh sagalo nan tasuo. Apapun nan terjadi, bagaimanapun ombang-ambing giru-garo dunia ini, kembalikan caliakmu kepada Allah Ta'ala. Bagaimano juo, baa nek e jenyeh, cuma dalam kusan seputar di ati ko, Bu, bahwa inilah su'unullah. Iko banalah nan karajo Allah. Kalau karajo Allah, ndak perlu kito komplain, ndak perlu kito kontra, ndak perlu kito mambantah. Perlu kito aponyo? Kito syukuri. Inilah ketentuan qadar khairi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kadar baik dan kadar buruk datang dari la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Pasan ambo untuak malam kini tarakhir, sabalun mati abihan doso. Satiok wirid tetap ambo sampaian. Satiok mangaji, pasan ambo, tiok sudah mangaji, bukan pasan tarakhir ambo ka mati, salah lu tu. Kiro tadanga ko mati bisuak lai lah, itu pasan tarakhir disabuik lai lah. Tarakhir, tiok-tiok mangaji, rentang 80% ambo sampaian di pangajian mano-mano, sabalun mati abihan doso. Lai awak badoso tu sanak? Lai ado badoso sadonyo? Abihan doso. Kalau lah abih doso, silahkan mati. Nan partamo doso tubuah, masih takana pasiak. Nan kaduo doso nyawa, sin bawasi, raya bawariak, si. Nan katigo doso hati, mindapan mu nunda tena, payah bawapiak muna. Doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Abihan tu dulu. Lun pandai kami maabihan tu ko, nanti tanyoan ka guru bulan-bulan. Ka mangaji tiok bulan nyo mah. Kalau kini ari lah satangah 12, Bapak Ibu, ndak masuak. Apo alun mangunuah den je jak tadi lah. Awak ni pasui ngaji ko, Pak. Waduh, lupa je. Nah, jadi duo tu sangat hebat, Bapak Ibu. Pertama, beramal dengan saleh. Yang kedua, terimalah keputusan Allah dengan hati yang lapang. Mudah-mudahan kita selamat dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang salantuang ka naiak, tasingguang. Iyo, kalau bulan ka tibo, dak takaja jo. Iyo, itu taun ka tibo diulang, yo. Iyo, taun ka tibo. Kalau kini je sado alah, eh. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, mohon maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, ni bakamaohan awak sadonyo, Pak.